Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn a liŋ. Lɛr mɛ bɛ kɛ SPLM-IO leadership. Nɛy tin kɔn tin te SPLM-IO te pinydiɛn tëëkɛ ruac mi ci kɛn lat kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ku defect kiɛ ti thia̱a̱c ɛn täämɛ ti wä kä kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Banɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn thia̱a̱c kɛn kɛ jɛ kä jɛn lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱diɛn. Mi go̱o̱r ɔ dee jɛ liŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kärɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram jadid te kän kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a ci kui̱c gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ bi rɛc. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä mɛn ca lat ɛ kumɛ SPLM-IO. Warɛgak mi ci kɛn ɛ gɔ̱r ala condemnation letter, ɛnɔ. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn kua ji̱ SPLM-IO kua kä force kɛ jɛ ɛn ɣöö jiök kɛn ɣöö yɛn kua defect kiɛ thia̱a̱cɛ. Kɛ ɣöö kɛn bath kɛ cuŋkiɛn kiɛ thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee raan lar kɛ jɛ ɛn ɣöö cɛn bi wä kä kumɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ. Nɔmɔ mɛn warɛgak yɛ kɛn kul gɔ̱r gɔ̱r gua̱a̱th mɛn jɛn go̱r ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl. Kɛ nhiam, la ji̱ SPLM-IO kɛ ruac ɛ cia liŋ ni pan ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy kiɛn ti ci defect kiɛ ti ci thia̱a̱c cia kɛ nɛn. Kɛn nɛy ti kɔn cia nɛn ti ci thia̱a̱c wa kɛn kɛ nɛy ti mɛt kɛn kɛ. Ɛ mɛt kɛn kɛn ɣöö thil kɔn ko̱r, ɛnɔ ko̱r cɛ thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kɛ yo̱o̱k kɛp. Ca mi kiɛn ca kɛ ka̱n kɛn diaal. So mi kiɛn lan tëëkɛ ci, of course, cɛ te ko̱r mi tuɔɔk bä wa tha̱a̱ŋ nath bä cikɛ li̱w thil rɛy ko̱r ɛmɔ, you know. Ɛn gua̱a̱th dan kun a defect thi̱n ɛlɔ̱ŋ, kɛn wi̱i̱ tin kɔn ŋäc kɔn kɛ. Ala wi̱i̱ ce̱tkɛ Western Equatoria State ŋäc kɔn ni ciaŋ nɔ ti ko̱r ti ŋuan ti kɛ thi̱n, especially kɛ jɛn juɔk pay wä kɛɛliw a ko̱r kä ruaat ɛn wi̱ni mi. You know, ko ca kum Uganda ca jɛ gɛr thi̱n kɛl kɛnɛ kumɛ Kiir, kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit ala kumɛ SSPDF. Kɛn i̱ diaal i̱ ca naŋ gua̱th mi ko go̱rkɛ jɛn ɣöö kɛn diaal ba kɛ yi̱k däk, bikɛ surrender, bikɛ ben kä kumɛ la ka̱p nak ɛ buɔ̱m. Ci ɣöö tëëkɛ mi go̱r kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ka̱m ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Jiök ɛn ji̱ kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö gɛr rɔɔdu, you know. So nɛ mɛni mi la̱t kɛ Kiir Mayardit. Ala mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn ji̱ SPLM-IO kɛn mɛn la̱t kɛ Kiir Mayardit ci cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba ji̱ kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ ba ji̱ pɛl ɛn ɣöö thilɛ ko̱r kɛ yɔ ba bi kɛm ni ji̱. Ba ji̱ yup force ɛn ɣöö ji̱n ku defect kiɛ thia̱a̱cni. Lar ɛn ɣöö ji̱n cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Ba kul wee ɛn ɣöö nɛy diaal tin tekɛ ji̱ SPLM-IO kɛn diaal cikɛ thia̱a̱c. Ɛnɔ. Kɛn nɛy ti tin thia̱a̱c kɛ nɛy ti ka̱p kɛn kɛ buɔ̱m thilɛ kɛ choice. Ɛnɔ. Ci raan thilɛ kɛ mɛn cual i̱ ɣöö i̱ ɛn kuɔ lar ni ɛn ɣöö kua̱r rɔɔdɛ woc kä jɛn kumɛ SPLM-IO. Cikɛ kɛn woc rɔ mɔni woc kɛn kɛ kɛ tet kɛ buɔ̱m kumɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ. So kɛn diaal la̱t kɛ Kiir Mayardit gua̱a̱th mɛ ku yɛn ɛ nɛn ɣöö lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö dee Riek Machar dee jɛ luny kiɛ dee ruac kɛn kɔn ti la ji̱ Africa Union. Wa jɛn ɛ tactic ni jɛn mi go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ Nuääri. Ɛnɔ, kiɛ ɛn ram mi mɔ mi ci cuŋ kɛɛl kɛ jɛn Kiir Mayardit kɛ ɣöö lar kɛn ɛn ɣöö ni tin kɔn ni cuŋ kɛ Dak Riek Machar kɛn diaal i̱ to̱ kɛ Nuääri ku kɛn support ni Nuääri. Ɛnɔ. Kä nɛy diaal kɔn tin te kä SPLM-IO ri̱wdiɛn ŋuan Nuääri la thuɔ̱k kä tha̱a̱ŋ in kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ji̱ kɛn ji̱ Equatoria, especially ji̱ Equatoria. Nɔmɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Cikɛ lat ni ɣöö kɛn guäth da̱ŋ diɔ̱k in kua ta̱r kɛ di kumɛ, ɛ jɛn Greater Upper Nile State, Western Bahr el Ghazal, ɛ Western Equatoria. Ɛn täämɛ Western Equatoria cɛ tekɛ defection mi di̱i̱t lo̱ŋ, ti nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti thia̱a̱c. Kä ka̱p kɛn kɛ buɔ̱m kɛ nɛy tɔ̱. They are not doing it the willingly la lar kɛn ɣöö cɛ kuc thia̱a̱c kɛn ɛmɛ bä kä kumɛ nɛmɛ. Jɛ la kɔn a liŋ ɛn ɣöö mi ca raan thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi ku thia̱a̱c kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ lat. Ɛ i̱ te i̱ kumɛ Dak Riek Machar, SPLM-IO kɛn i̱ thil i̱ cikɛ naath nhök ɣöö i̱ kuany kɛ kua̱r, ci kɛn kua̱r i̱ kɛn kuany kiɛ cikɛ naath kuany, you know, bi kɛn ɣöö lar ɛn ɣöö gui̱c nɛn ɣöö ci kumɛ cɛ fail kɛ ɣöö Dak Riek Machar jɛn ca jɛ yiɛn. So ci kum nɔmɔ thil mi te thi̱n. Ɛ nyɔk mi cia liŋ lar kɛn ɛn ɣöö Riek Machar thilɛ mi lätdɛ kä yɛ, thilɛ kuän mi käm yɛ, thilɛ bieyni ko̱k yɛ. Cucni yɛn nɔ kä duundɛ. So these are tactic, nyiŋ politic kä ti la̱tkɛ Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. So kukɛ na intimidate kɛ dup ti go̱o̱l ti dee raan dee mɛ wopɛ tekɛ jɛ, derɛ jɛ cu loss. So ɛ jɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So bia kulɛ ŋa̱c, ji̱ SPLM-IO kɛn i̱ to mɛ lɛ rɔɔdɛ, thil ram mi nhɔkni jɛ ɛn ɣöö i̱ bɛ wä kä kum Kiir Mayardit. But mi ca i̱ bi käp thiäk, ba i̱ cu threaten ɣöö ba ji̱ näk, then bi cu lar ɣöö to cä thia̱a̱c. So kä raan la thia̱a̱c i̱ ɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ɛ willing kä ji̱n ɣöö jiɛn i̱ ji̱n la thuɔ̱k kɛ ɣöö ci go̱r ɣöö bi tekä jɛn buɔ̱n ɛmɔ. Ci kɛn lat ni ɣöö mi la̱tkɛ mɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔ a cɔl nɛ ji̱ IGAD, ji̱ Africa Union, kɛnɛ international community, kɛnɛ ti kɔn tin te raar wi̱c, ɛnɔ ti liɛŋkɛ tin kɔn lat rot rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn ɣöö dee yɛn ti la̱tkɛ ti nɛy ti kua threaten tini ti la nɛɛkɔ ji̱ SPLM-IO tin ka̱pkɛ kɛ buɔ̱m ca käm cuŋkiɛn. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛ täämɛ ti ɛ ce̱tkɛ kɛ thi̱jiɛn kɛ ɣöö guic kɛn kɛ thi̱n. A cäŋ mi la kɛn bi na lat kä video ni kiɛ kä post ni ɛn ɣöö ci ŋakä cɛ thiay kɛ ji̱ kua̱r diaal. Kɛn nɛy diaal a ti thilɛ kɛ wi̱i̱ liŋ cäŋ wa waran thiec dee lar ɛn ɣöö thilɛ nɛr kui̱c. Kɛ ɣöö ka̱pkɛ ni kɛ buɔ̱m. Ɛnɔ. So ba ji̱ käp kɛ buɔ̱m, ba ji̱ torture kiɛ ba mindan di lät kä ji̱ ba lät kä ji̱ köp bi kulɛ thiay. So nɔmɔ ci ji̱ SPLM-IO ci kɛn lo̱k mi la̱t kɛ mɔ, a cɔl kɛn international community kɛɛliw, nɛy diaal kɔn tin te piny, tin te South Sudan te pinydɛ, kiɛ te mal te pinydiɛn, ji̱ IGAD, ji̱ Africa Union, ɛnɔ, kɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn la international community. So kɛn kɔn ti lat kɛn gɛr tini, ɛnɔ dee nɛy diaal ti dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛ SPLM-IO kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal ti bath kɛ cuŋkiɛn, kä ca lat ɣöö thilɛ cuɔ̱ŋ ram mi ba bath, ba ran täämɛ bath kɛ cuŋkiɛn. A ci kä ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Ɛn mɛ jɛn dan go̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn banɛ lɛ jɛ kɛɛl rɔ̱diɛn, bia te mal, bye bye.